Mangkana ghulâ bân sampèyan mon terro ngèrèng, mangkèn jhâ' bur-lebur mènta alem ka orèng, ghulâ bân sampèyan palebur mènta alem ka Allah. Dhâddhi ngala' atèna, mon ngala' atèna ka orèng ta' kèra marè, sampè' bilâ bhâi. Ridhan nas ghayatun la tudrak, wa man talaba ridhan nas fahuwa ahmaq. Ridhona manossa ka'dinto padâ bân orèng ghâ'-ongghâ'ân ta' lem marè, ta' lem marè, ta' lem marè, ta' lem marè. Ta' lem, ta' lem, pas sampè' dâpa' ka tèngghina, terros begitu, jân lènjhâng, lènjhâng, jân tèngghi, jân tèngghi, jân tèngghi. Wa man talaba ridhan nas, sapa orèng sè malolo terro alem ka orèng, fahuwa ahmaq, jârèya ghendheng. Pokokna la ta' sala ka Allah, la jhâlân. La jhâlân, mon ngèdingngaghi bhânta orèng ta' tao. Palèng ruwet panèka mon odi' ngèdingngaghi bhântana orèng. Bhender? Lah, bâ' pa'-teppa', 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 ghi' sala. Aro pas toro', pas napa sè èkoca'aghi kènè', pas toro', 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 sala polè. Bilâ sè bhendher? Èngghi? Èngghi, jhâ' rèng-orèng panèka tadâ' carètana puas. Kèng orèng nèka jhât sanèka nèng dhâng-kadhâng. Mon rèng soghi nèka bân rèng jhâjâ kabbhi ngako. Aro tang ponakan, pon. Padahal ponakan pèttong popo. Can kanca ghulâ. Mon bârâmpan ancor makè sètan, pas omma ta' tao, èko. Ma' dhâddhi manossa jhâ' makè sètan, pas nal ma' ta' kennal, èko. Dhâri sakèng apessa para rabu, jhâ' sètan, pas nal ma' ta' kennal. Apa polè ghun la bâlâ, èko. Allah. Kabbhi, kabbhi pas ngakowa. Silakan sanèka jhâ'. Jhâ' makè andi' manto soghi bân mèskèn èdâ'-bidâ'âghi, ko. Ta' èngghi. Andi' manto soghi. Pasal la dâteng mantona bân ana'na, pas ngoca', "Tang kompoy dâteng." Èco'-bènco'. Dhâri kompoy sè sèttong sè ta' andi' apa? Mellè pentol bhâi, ko. Tarkepan, ra, èko. Padahal manto soghi bân manto mèskèn nèka padâ andi' jasa. Mon rèng towana maso' masakè', sè soghi sè majârna, sè mèskèn sè ajâgâ'â. Sè dhung ta' tètèdhung è masakè' ro sè mèskèn, Bu. Sè la ngèlaè ro sè mèskèn. Bhender? Sè soghi ghun majârâ. Kèng sè la marè bâjâr pas ta' èsebbhut sakalè sè mèskèn. Pangoca', "Ko alhamdulillah bân ana' sè nomer tello' ko pas èbâjâr, ngabi' bânnya'," èko èsebbhut malolo. Enjân sè ajâgâ pas ngoca', "Dhu la, engko' la tadâ' sebbhutna sakalè." La pes-apes ongghu. Orèng lebur nolongè orèng mon andi' masalah pagghun ètolong bân Allah. Kèng mon orèng lebur masompekkan orèng, ta' kèra naman odin. Mon orèng leburan macopè'an atèna orèng, orèng lebur macopè'an pèkkèrra orèng, ta' kèra nemmo dhâng-dhângnga odi'. Maka bhâkal dhâddhiyâ sompek è tebbhâna. Dhu jhâ' lowas tanè'na. Tebbhâna, è tebbhâna lowas. Kèng copè'. Anapa? Pèkkèrra copè'. Anapa? Pèkkèrra copè'. Atèna copè'. Ma' pas bisa copè' kabbhi. Segghut macopè'an pèkkèran bân atèna orèng. Jhâr bân salamet, ah.